Ka 30 tarik u Kmai Chonglad kamwa juh leh man u snem ha kani ka kynti leh, ka Kiang Nangbah Yasiat Khnam Memorial Society da kynmoo burom ko yei dap 160 snem wa chah phasi u Kiang Nangbah, deiwa pynman ya ka yalang haphrang u mot sahnam yong uni u khlawait ka ri wa em ha Madiah Kmai Blai, Syntu Ksiar. Ha kani ka sngi u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla da man u kam u kongsan, katwa u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing da man u kam u symbud kongsan. Da buh leh ya ki syntu sah kynmoo ha u mot sahnam u Kiang Nangbah. U Puramon Kynjing hawa e yei klam da ong u, ki kyntien wa klam u Kiang Nangbah toh klam chwa ru neibhah iwa klam u man iwa sakhiat. Da ong u wa ki khynroo nachwa ym jooh nud ki wow klam ha ki dorbar wa em ki waheh, tangwa u Kiang Nangbah dei sneiñ ka bei yong u wow maya ya ka ri. Da khana u leh ya ka parom yong u Kiang Nangbah yeiwa chem u hadooh wa pynman ya u wow yahkhmat wow yakhun pyrchah ya ki dohlieh. U Wailadmiki hawa e yei klam da ong u hadooh kini ki sngi dang chah thombor ka jaitbru yong i ha kiwi ki jaitbru. Da ong u leh wym hoi u mylliñ ya ka dustur riti yong i ha kam kini ki sngi kam ynne, lada ha ki Behdieñkhlam wa ki Chad Sukra, em kam wow ksoh u burom ya ka dustur yong i. Da kyntu u wow pynneh pynsah i rukom man kyrpang ka jaitbru yong i, chooh chooh da ong u wa kam u wa mihkhmat ha yung dorbar chna aiñ, da klam u ym du ya ka Jowai tangwa da klam u neibynta ka Ri-loom Jaiñtia waroh kawi. Heijooh i por da ong u em kam bha ki ñiaw MLA u kreh u yatylli ki wow kreh neibynta ka Ri-loom Jaiñtia liang wanang. U Wailadmiki da ong u leh wa em kam wow buh chna ya ka museum ha kani ka thaw, yow tip chooh chooh chaphang u Kiang Nangbah. Da pyntip u leh wa ha kini ki bnai wow wan, daw sdang noh u siang psiang noh ya ki surok ha Jowai, wa kamjooh hadooh yingkieñ nar ha i lut wa 28 klur na ka World Bank. Ya kani ka sngi da pynphuh pynpheiñ da i rwai i chad, wa i lehke drama, wei da sam leh ya ki prize cha kiwa jop ha i yakob waphær waphær. Ha kani ka sngi da pyllait leh ya ka kot chaphang u Kiang Nangbah wa da thoh da u Rikoma Arkiut Laloo, kawa da e pyrtuit, U Kiang Nangbah As I Know, See and Found Him to Be, A Short Conversation with Shri S. Kushen Sumer. Ha kawa man ka ka conversation ha pyrdi yong nga wa u pa yong nga u S. Kushen Sumer, uwi na ki nongthoh ya ka kot Ngai Ejan Boi wa nachwa mih ka kot Kiang Nangbah wa ka jingyaleh laitluid yong ka Ri Jaiñtia. Tæ ha pyrdi i yaklam yong i nga u sñiaw wa em kam toh u pynmih da ka kot yow neh sah kynmoo wa iwa khajuk khajak iwa em ha katu ka kot ka yong o. Kwah u pynmih ka ne, i leh kwah u pyllait ne, wa toh wa sñiaw wa toh heipor dang khlan, dang yoh pa, dang tip u, toh wa da pyllait ya kani ka kot. Nini miet leh manda yoh u pynyoo o ya kani ka kot ong pyllait. Paidbah ya kani ka kot ong i o katwan i dor u dai ka, ong i dor yong wa Kiang Nangbah. Ym em ye ki u thied, ym em ye ki u dai katwan, hynrei toh kani ka kot u man ka i pynlut donhi yong me u dai ka kani ka kot. Hynrei ya kani ka kot da dai ka katæ cheini cha madan em kitu kiwa dai ki khynnah, tæ ki wan ki wan ki kwah u thied, yow sñiaw bha ki u thied ka. Tæ han man ka ku khian leh, da buh dor ka toh 50 tyngka ne cheini cha wah. Tæ khublei chibun ya u president wa da e lad ya nga u klam, u e khublei kyrpang leh ya u kongsan wa da pyllait ya kani ka kot. Khublei chibun ma Wailadmiki Shylla, ya wa da pyllait paidbah ya kani ka kot. Khublei chibun ya phi leh waroh chi jar. Lamba i sneiñ yong ka bei yong o. Lamba i jingyoh ya ka jingeh. Pynman ya o wow chim kti ka u nongyaleh. Ki daw ka pynman ya wa Kiang Nangbah wow yaleh laitluid yong. Ka daw wa nyngkong wa ka dustur yong i ha Ri Jaiñtia. Nadooh wa sdang ya ka, toh ka jingsynchar paidbah, da u paidbah, ya u paidbah. Neitæ daw ka jingwanrah yong Dolloi Tyngker ha u snem 1860. Ya ka wan wan ka hukum yong ka sorkar phareng, kawa khut u ya ka dorbar, pynbna u ya ka hukum. Katæ toh kawa nyngkong, kawa Dolloi, kawa u wa Kiang Nangbah ong u, ka wan ka wan ko pynkreh kam ya ka hukum khlem em ka rai, toh ka jingyoh beiñ, toh ka jingleh bor. Neitæ daw katæ toh kawa pynman nyngkong ya wa Kiang Nangbah. Wa ym hoi u kohnguh ya ka wan wa ka hukum. Ong u hoi u pynkreh kam i ya i wan wa mih da rai, Wei wa toh u rai leh da i ki bru kiwa man kam ki tre yong ka jaitbru. Chooh chooh i jingpynman ya u Woh Kiang Nangbah u chim kti u wow yaleh laitlooid. Toh ka jingchem ka yong u ya ka jingwan yong ka sorkar phareng ha ka 25 tarik Kmai Chonglad 1861, heitai chnong Ialong. Wa man ka chad pastieh kai kso yong ka Raij Ialong. Ka sorkar phareng knieh lut ko ya ki tiar ki tar, pynduh lut ko. Neibhah ka sorkar phareng ym em sñiawthooh jingmut ko ya katu ka pastieh, em jingmut dur sih yong ka. Karam tæ man ka wi na kawa e bor e mynsiem u Woh Kiang Nangbah u rai kut u. Wa yoo i kata ka jingchah knieh, ya ka jingchah pyndam, iwa khadien du iwa Woh Kiang Nangbah. Hei wi ka jingrai kut toh, heini chnong Jowai, man e lai paidbah u ya thang bru. Hei thaw thang bru i ta yong Sumer u em hajan i thaw sah yong ki chipai phareng. Mih ka sorkar phareng, beh lut ka ki bru. Hap thang dei sñiaw. Kata toh ko pynsñiaw sih u Woh Kiang Nangbah. Ka u bru u wa sdang nyngkong u pynyoo bor u Daloi ha ka dorbar ha Mynkoi Pyrdi. Heipor u puræ u ya ka hukum yong ka sorkar neibynta u su khajna, khet u ka kata ka hukum. Kawa ki nongbud yow Daloi heitei por Manik Pakyntein phet yam rem ki chi yung. Katwa ki u paid kiwa boon bud ki Woh Kiang Nangbah. U Woh Kiang Nangbah sdang u ya ka jingyaleh ki yong u toh na yung yong ka Lakhi Pyrdiang. Hadien wa u Daloi Manik Pakyntein wa khut maya ki heitei por Daloi Tyngker, da pynbna u sdang ka li khrong khajna na yung yong ka Lakhi Pyrdiang. Lai u, chem u ya i jingleh bor yong ki chipai yong ka sorkar phareng kiwa ya u Daloi Tyngker. Chem u ya i chah bom yong kiwa yung ka sem yong ka Lakhi Pyrdiang. Chem u iwa rah ki bru chipai ya ki tiar kordor yong itæ i yung kat um yoh ka su khajna. U Woh Kiang Nangbah hei rta iwa khian. Ye u nu ke le em ar tylli ki parom ki history kiwa thoh hei jingtoh wa kani ka jingyaleh. Em kiwa ong chah bom u, em kiwa ong, em kiwa thoh wa kini ki chipai kiwa emlang heitæ mynsaw ki. Tangwa ka jingyaleh hi man ka ka jingyaleh. Karam tæ ka jingkhai yong ka thma Ri Jaintia ymtoh manda em Woh Kiang Nangbah. Ka jingkhai yong ka thma Ri Jaintia toh da sdang ko chwa u yahkhmat na Woh Kiang Nangbah. Ki jingthoh kiwa phær kiwa phær kiwa yoh i puræ, yoh i ka jingyaleh thma em ki ha ki boon boon bynta. Tangwa ka jingyaleh thma yong Woh Kiang Nangbah man ka neibynta wa kwah u ya ka jingsynchar paidbah kawa laitlooid. Kam hoi u em da kiwi tawon ka synchar hajrong ka jaitbru ka yong i. Kwah u ym hoi u em ki bru kiwa khrong khajna wow rah ya i jingmyntoi cha ka ri ka yong ki. Deiwa pynchitom ki ya ki bru ki yong i. Kwah wa ka synchar khadar kawa da em chwa ha ka jaitbru yong i, toh da katæ u pynkreh kam i, ymtoh da ka win ka bor synchar khadar yong kawi tawon ka jaitbru. Kini ki le tylli ki bynta ki pynman ya u Woh Kiang Nangbah wow chim ya ka jingrai kut ki yong u lyngba ka dorbar kawa chong heini ha madan Madiah Kmai Blai, kawa emlang yong ki Daloi, kawa emlang yong ki Langdoh, ki Pator, kiwa san kiwa heh, kiwa emlang yong ki nalong chnong kiwa phær kiwa phær. U Woh Kiang Nangbah ym hun wow yaleh thma du ka rai yong paidbah. Du katwa da chaniah ha u man u ka u nongyalam. Hynrei u Woh Kiang Nangbah, ka supply ko psiah hapoh mynsiem yong u, kawa u chim ya ka jingyaleh laitlooid da ka mayan Blai. Kani ka mayan Blai ko klam ha mynsiem yong u Woh Kiang Nangbah, Wei wan wan wa leh u. Mem hun u dukat ka rai yong bru. Hynrei hun u ha ryngkat ka rai yong ki blai. U Woh Kiang Nangbah, chwa u pdiang u man ko u nongyalam ha kani ka wah Styntu Ksiar, ong u ya ki paidbah, in hiar o, in ngam mo hapoh um, yow pan i bor yong ki blai. Lada yoh rah yow diñ u yarngam, wa em wei thied wei tre, wa ki sla ki yarngam. Katæ toh ka dak wa ki blai wai lad ki nga u man u nongyalam. U Woh Kiang Nangbah khlem jingtieng ngam ha ka Styntu Ksiar. Da ki por mih u, rah u tu diñ, wa em ka jingpynche na u, wei thied, wei diñ, wei rin, wei lymphein yong diñ. Toh ka ri wa ka jaitbru. Ki nat toh ka jingyatylli, ki sla toh jingmaya ri. Hajrong kata ka bor ka Woh Kiang Nangbah him kti u ka u nongyalam yong ka ri Jaintia. Ha ka por u Woh Kiang Nangbah yaleh u, lane ka por wa sorkar phareng wan yoh kjat lane wan yaleh ka chani, ka ri Jaintia dang em syiem ko. Tangwa ka jingyaleh laitluid yong ka ri Jaintia, yaleh laitluid u Woh Kiang Nangbah chirup wa ki Dolloi. Yoo i chibun u Dolloi, u ki ri Dolloi toh wa nyngkong duh wow chah siat yap na pyrdi ki Dolloi. Yoo i u Dolloi wa dien duh, wa neh hapoh kut shooting hadien wa yap u Woh Kiang Nangbah, toh u Dolloi na ka elaka Mynso. Haram da siaw i ka jinglai luti yong u Woh Kiang Nangbah. Tang ya ka ruin i ya ka mynsiem ko chlur yong u Woh Kiang Nangbah. Ka i ka jingchlur yong u Woh Kiang Nangbah u pynkhreh ya ka thma. Ka jingchlur ko nyngkong u Woh Kiang Nangbah, mem tieng u ngam ha ka um, wa la chong u slem slem i por leh, mem pyrkhat u daw yap hapoh yong katæ ka um. I leh u mem tieng u, wow em katæ ka jingrai kut. Wym toh du ka bor bru wow ye u yaleh, hynrei ko kordor tam toh ka bor Blai. I mho pynyoo i ya katæ ka jingmaya ya u Woh Kiang Nangbah du hakat ha kani ka 30 tarik yong uni u December donhi. Lane mho pynyoo i ya katæ ka jingmaya ya ka niam du kat ha ka Behdieñkhlam, du kat ha ka Chadchukra donhi. Mho pynyoo i ya katæ ka jingmaya ya kitæ ki traditional, ki culture, ki riti ki dustur ki yong i du kat ha i por wa emkam donhi. Emkam u yada i ki na ka por cha ka por. Neibhah kamwa man katni sñiawsih u yoo wa da bun ki u da mylliñ ya ka riti ka dustur ki yong i. Wym hoi u mylliñ iwa kini ki nongyalam ki yong i, kini ki khlawait ki yong i, chisien ka sngi kiwa da e ya ka jingim ka yong ki neibynta kini ki jooh ki jingemkam. Katni wan katwa da suk i, tæ neitæ daw bun da mylliñ i ya kitæ ka sacrifice ka yong ki. Tæ nga kyntu o wa emkam iwa than u yoh i sa du sumar u syndong, sa du pynneh pynsah. Neibhah teiñ teiñ nga sñiawsih u yoo bun na ki program kiwa phær kiwa phær kiwa pynman i cheini chapoh, mong ha Jaintia lane ha Khasi. I bun sien prefer lane ngait ba i u pynlai da ka ktien yong kiwi. Em mat kawi ka program lada em uwi u nongwei wa chong ha pyrdi yong i, i klam ri yong phareng. Bun sien katni teiñ teiñ manda yoo ha yung ha sem, wa ki bei ki pa bun sien, ym em de ko ong bei, ym em de ko ong pa. Nga sñiaw sa du ki mom and dad bei. Tæ em chibun ki kai kitæ ki bynta kiwa manda poi cha Shillong manda yachem. Bun sien yaklam, manda yaklam sñiaw la kam ki Khasi, la kam ki phareng. Tang manda ya parom parom hadien tip han pia para Pnar. Tæ kam kini ki yi ki yi, ki khian ki khian tang kiwa em ka jingmut, wa em ka jingmyntoi. Khamtam i, kamwa man kattæ waroh waroh ya awri yong i, to e noh ya pynpsiah noh ya ka Khasi, ya ka Garo hapoh ka khyrnit ko phra yong ka constitution. Tangwa pun da i hi wa pyndown, pun da i hi im chim ya katæ ka effort ka wow yaklam i lane u pynku i ya ki ktien ki yong i. Tæ neitæ daw nga kyntu o ya i, emkam i hi toh u pynyoo i, u sñiaw sarong i ya kani ka culture, ya ka riti ka dustur ka yong i. Wa da em kini ki jingemkam hapoh kani ka madan, da yarap o katwa je wa lah i bor yong nga. Hooid chibun sñiawthooh wa phi dang ka sien kawa nyngkong. Tau bru dang sdang, wa dang khynnah hei jinglai luti. Tæ dang chibun i jingduna. Ymtoh wa suk ya nga u ye u pyndap chisien pyndap ya kitæ ki jingemkam, khamtam ha kani ka term ka yong nga, kawa dap du ki jingeh lane ki jingtynjuh kiwa ym ye u mylliñ jan 2 snem. Ki snem kiwa kordor kam ki i kam ki nongmihkhmat, kam ki MLA. 5 snem yoh u synchar, 2 snem u duh i, toh ka por kawa kordor bha. Han kattæ le nga sñiaw kmen mo na no ye ne ka sngi. Wa ym em u chong sngi thiah sngi o. Da yaleh o u phet u phar, da yaleh o u yaklam, wat hadooh hapoh assembly, neibynta i jingemkam. Hawa ye ño hapoh assembly ngam em ye ño ka u tæ u khon khynroo na ka chnong Mukhla, lane ka u tæ u MLA yong ka Jowai constituency. Hynrei nga ye ño ka u khon yong ka Ri-loom Jaiñtia. Hawa klam o, hawa pan o, nga pan o neibynta yong ka Ri-loom Jaiñtia ka yong i. Neibhah nga kwah o u pynduh i, khamtam nadooh i por wa rim kamwa da em katæ ka raibi ha i, kawa i em ma i katæ ka jingatnud ka jingbichni. I hadooh ne ka sngi, i hawa yaklam i, yaklam ba i jar jar salajong salajong. Kamwa ka sorkar phareng da e ko ka i ka policy kawa lai ko heitu i por, toh ka divide and rule. Pynyakhlad, pynyapra, dep neitæ yow yoh u synchar. Tang nga yoo hadooh ne ka sngi le, i katæ ka divide and rule hapyrdi yong i ym em u wiar ko. Nadooh ka synchar khadar, hadooh kitæ ki association, hadooh kitæ ki organization kiwa phær kiwa phær. Yoo chibet chibet da piah, chibet chibet da mih, kut jait kut jait, da ya man ki em, da em kitæ ki group A, B, C, D. Kiwa ya piah, wa ya prai. Hadooh ne ka sngi sñiaw, hawa yeiñ heini le, da yoo i hadooh ki political party le, kiwa da lada pait i yoo i tang ha Ri-loom, ki party Ri-loom yong i, kiwa kan tylli. Nalor wa da khian i Khasi Jaiñtia 36 seat, kattæ le boon tylli ki party. Tæ kani toh ki yi kiwa pyntlot ya i, wym em i ya katæ ka one voice. Tæ nga kyntu o toh u em i ka jingyakrehlang, u em i ka jingyatylli, kam neiliang yong nga ha kani ka 5 snem nga boon sien jooh pyrchang o, mut o pynlum pynlang ki ya ki MLA ki yong i, kiwa napoh ka Ri-loom Jaiñtia. Ki wym phær na kawi kawi ka party. Hynrei iwon iwon u yaklam i, iwon iwon u pan i, toh u em i chisur, toh u yaklam i, toh u yachong i na ka por cha ka por. Tang ha kani ka term ka 5 snem ka yong nga, katwa dang man, wa dang sdang, wa dang khynnah, tæ yoo ym em u man kam hadooh kattæ. Tæ yoo luti noh ha kini ki snem ko daw wan, daw thooh chooh ka lad ka luti, ka wow pyntylli, khamtam ya ki nongyalam ki yong i, ki wow yaklam i da ka jooh ka sur. Neibhah dang em chiboon ki jingemkam, ki jingdawa hapoh ka Ri-loom Jaiñtia ka yong i. Hadooh ne ka sngi ym pu em i ya ki technical college kiwa tang kawi cha kani ka thaiñ ka yong i. Lane ya kitæ ki institute, ki central institute kiwa phær kiwa phær hapoh ka Ri-loom Jaiñtia ka yong i. Da toh ka por, da toh ka por ka wow hap i yaklam, tang kamwa ong ne, i leh chi kattu ym jooh yoh i, neibhah i leh wa lai jar ka luti. Ym em ka jingyatylli, wat para nongmihkhmat, ki nongyalam ki yong i heini. Tæ neitæ i daw, tæ nga yoo luti o, wa ha kani ka snem ko daw wan, khamtam lyngba ka jingkyrchan, lyngba ka jingelad yong phi kam ki nongchong chnong kiwa hapoh ka Jowai constituency, bad kamjooh leh ya waroh ka Ri-loom Jaiñtia hi. Nga yoo luti o wow e biang phi ya nga ka lad sa chisien. Yow dang thooh chooh ki lad ki luti wow kyntu kynrong, kamwa da ong chiboon ki jingemkam, ki jingdawa, ki jingduna. Kiwa ne ka sngi leh, hei jingskhiat ka jingpyrchang yong nga, kwah bha kini ki bnai, kini ki snem kiwa da dep, wa toh kat ha kani ka celebration ka jingdap 160 snem. Wa toh lada ym ye chiboon leh kwah u yoo wa toh uni u luti, uni u surok wow hiar chaini toh u bha u miat u. Tang neidaw yong ka pandemic, ym yoh u pynkreh kam ya ki scheme, ya kitæ ki project, ya kitæ ki development ha ka por kawa biang. Han kattæ leh sñiaw kmen o khana ya phi ne neini, wa ym slem de, ym slem de du ha kini ki bnai kiwa wan. Du kini ki bnai ki wan uni u surok wow hiar cheini hadooh katai ka Yingkeiñ Nar. Toh da em u ha ka sanction yong katu ka World Bank. Kawa 28 klur da dep yoh sanction i, da em u ha katu kawa da sdang ki u kreh, kamwa man kattæ da yoo i phi da leh ki ya kitæ ki drain, ya kitæ ki wall, ki kynroh, ki nala, kiwa da sdang ki. Dang ya pyrchang u ya klam u ya leh smat tangwa kam ong ni neibhah na ka daw wa toh delay heitu heini, ym em yoh i u leh chwa kani ka program.